Psaume 18, un aller. Bloc là-dessus. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse. Mon libérateur, mon rocher, mon Dieu. Mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve. Ma route retraite. Je m'écris, loué soit l'Éternel. Je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné. Et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré. Les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. J'ai crié à mon Dieu de son palais. Il a entendu ma voix. Et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla. Les fondements des montagnes frémirent. Et ils furent ébranlés. Parce qu'il était irrité, il s'élevait de la fumée dans ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappait les nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dès les cieux. Le très haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et il les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts. Par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines, il étendit sa main d'en haut. Il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large. Il m'a sauvé parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture. Il m'a rendu selon la pureté de ma main. Car j'ai observé les voies de l'Éternel et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de ma main devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, l'Éternel mon Dieu. Éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher si c'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches. Il me place sur mes lieux élevés, il exerce mes mains au combat et mes bras tendent l'arc des reins. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds me chancellent, ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu ne me délivres
de dissension du peuple, tu me mets à la tête des nations, un peuple que je ne connaissais pas, mais t'as servi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils trempent hors de la forteresse. Vive l'Éternel et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui est mon vengeur, qui m'a sujeté le peuple, qui me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde grande délivrance à son roi, et il fait miséricorde à son roi, à David, à prière dimensionnelle, et à sa postérité pour toujours. Bien-aimés, frères et sœurs, nous allons continuer à faire somme nous. Nous allons faire le somme 20 ensemble, à la gloire de Dieu, et le somme 21. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, somme 20. Que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire, il t'envoie du secours. Pardon? Que de Sion, il te soutienne et qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agréé tes holocaustes. Qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son roi et il exaucera des cieux de sa sainte demeure. Par le secours puissant de sa droite, ceux-ci s'appuient sur le char, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous nous tenons fermes et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Le psaume 21. Gloire à Dieu. C'est 21 psaumes que nous avons fait. Nous fait 7 déjà, mais nous fait 7 encore. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par la bénédiction de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours, et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence, tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le comptes de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel et par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tel qu'une fournaise ardente. Le jour où tu te montreras, l'Éternel les anéantira de sa colère et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont protégé du mal contre toi. Ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants car tu leur feras tourner le dos et avec ton arc tu tueras sur eux. Lève-toi, l'Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Bien-aimés, frères et sœurs, nous allons faire le psaume 23 et le psaume 24, qui a fait 4e et 5e psaume, nous. Psaume 23, il y a un psaume qu'on ne connaît pas que, mais percer révélation qui en donne là. Gloire à Dieu. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre ou de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent.
Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu onduiles ma tête et ma coupe de bord. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Cinquième psaume, nous qui se sommes 24. À l'Éternel, la terre est ce qu'elle renferme, le monde est ce qu'il habite, car il a fondé sur la mer et a fermé sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint, celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qu'il invoque, de ceux qui cherchent ta farce de Jacob. Porte, élevez-vous linteaux, élevez-vous porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant. L'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez-vous linteaux, élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Sixième psaume, nous aussi, c'est psaume 27. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière, mon salut, dès qu'y aurais-je crainte. L'Éternel est le soutien de ma vie, dès qu'y aurais-je peur. Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel, pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix. Je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, je cherche ta face, cherchez ma face, je cherche ta face au Éternel. Ne me cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me requerra. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires. Car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Septième psaume, non, c'est le psaume 29. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. Il les fait bondir comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme des jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter des biches, Elle dépouille les forêts. Dans son palais, tout s'écrit gloire.
L'Éternel était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Dispose le cœur, non, pour aller la prière. Gloire à Dieu. Et l'ombrage de toi. Gloire à Jésus. Dieu dit, je sais, chers enfants. Amen. Où les eaux paisibles rafraîchissent partout. Partout. Disposez cœur en position. Nous allons écouter le Seigneur. Chers enfants, gloire à Dieu. Soit par un chemin sans bruit glissant. Soit par la fournaise et tous par le sang, mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour entouré ses dans le vert pâturage, dans le vert pâturage et l'ombrage doux. Soit par un chemin sans bruit glissant, soit par la fournaise et tous par le sang. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Parfois sur la montagne, et parfois dans la vallée, à travers la nuit, tu dis oui, je cherchais. Levez mon dit, soit par un chemin. 44 mélodies joyeuses. Et tous par le sang, mais dans l'affliction. Et son grand amour a tourné ses enfants. Et quand les assas, le grand tentateur, tu dis oui, je sèche ses enfants. Amen. Levez mon nid, soit pas un. Chemin sans bruit glissant. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour à tous les 16. Bien loin de la fosse. De cette terre pour l'éternité, Dieu dit oui, je cherche, soit par un chemin, et tous par le sang, dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Soit par un, et tous par le sang. Dieu leur donne un chant, son grand amour, à tous les saints. Et quand les assaillent, le grand tentateur, Dieu dit oui, je cherche à sa grâce toujours. Soit par un chemin, soit par la fournaise
et tous par le sang. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Frère et sœur, dis sois par un chemin. Sois par la foulaise et tous par le sang. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Sois par un chemin, sois par un chemin, son bruit glissant. Sois par la fournaise et tous par le sang. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Sois par un chemin, sois par un chemin. Et tous par le sang. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Bien loin de la fosse. Loin de cette terre pour l'éternité. Soit par un chemin, soit par un chemin, sans bruit glissant, soit par la fournaise et tous par le sang. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Bien loin de la fosse. Loin de cette terre, soit par un chemin, soit par un chemin, sans bruit glissant, soit par la fournaise et tous par le sang. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. Soit par un chemin, soit par un chemin, sans bruit glissant, soit par la fournaise. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Soit par un chemin, soit par un chemin. Et tous par le sang. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Soit par un chemin, soit par un chemin, sans bruit glissant. Soit par la fournaise. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Et soit par un chemin, et soit par la fournaise, et douce par le sang. Et dans l'affliction, et Dieu leur donne un chant, son grand amour. Et soit par un chemin, soit par la fournaise, et dans la Dieu leur donne un chant, son grand amour. Soit par un chemin, soit par un chemin, sans bruit glissant. Soit par aïe. Amen. Oh. Dans l'affliction, Dieu leur donne un chant, son grand amour. Entourez ses enfants. Vers la nuit, la fosse. Seul avec Dieu. Dieu dit oui, je sais, cher. Amen. Loin de cette terre. Pour l'éternité. Amen. Soit par un chemin. Soit par un chemin. Soit par la fournaise. Et tous par le sang. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. Son grand amour à toutes les sœurs.